Okay, so iti adalin ti takit may panggap iti suro iti Biblia, may panggap iti Christian Sabbath. Na dahito yung suro ket nayon, ijay nalawlaw ang adal may panggap iti inana. Yeah. So iti nadyosan nga inana ket kadwa ijay original design ni Apo Dios iti sa kalubungan. Yeah. Ket dahito yung bendisyon iti Dios ket nadadael gapu iti panagserrek iti basol. Nga makita tayo kabsat nga parte iti panang redeem ni Apo Dios. Iti pinaroswana kang runaan iti tao ket nayon nga adda iti panaka-redeem iti inana ken ni Apo Dios. So dahito yung Christian Sabbath ket mas special, mas dakdakkel iti attention nga nasken nga ipaay tayo ditoy gamin daytoy ket adda mismo iti kaipapanan na ijay panang kita tayo ijay aramid ni Apo Dios nga nang subbot iti kararwa tayo. So daytoy kabsat iti suro iti Christian Sabbath iti inana dagiti Kristiyano. So kadagiti idi imon una nga panpanawin iti evangelical Christianity manipud iti Reformation. Ket dagiti gimong iti Kristiyanos idi ket pada-pada iti kapanunutan da may maysada iti kapanunutan nga da iti maysa nga aldaw iti maysa nga Domingo nga naisina nga inana dagiti Kristiyanos. Dahiti ket nagbalin nga maysa nga tradition nga nanipud pay ijay kadagiti imon una nga Kristiyanos. Ngem iti daytoy nga panawin tayo adada iti baro nga kapanunutan nga nang challenge kabsat iti daytoy nga conviction iti simbaan ket adda nga haan tayo nga hanga napasamak nga nagbiit lang ngem hanga napupuutan iti adu nga Kristiyanos ket adun iti duma-duma nga kapanunutan nga sinumrek maipanggep iti panag-observe iti Christian Sabbath maipanggep iti panamati or panakaawat no anya ti Christian Sabbath adu iti kapanunutan nga sinumrek kadagiti Kristiyanos nahanto nga napupuutan ket naibati nayaw-awan manulangin dagiti Kristiyanos nga natalged iti panakaawat na maipanggep iti Christian Sabbath. Do adalata dijay panaggimong ti Domingo hanlata nga napukaw di ay ngem jay conviction jay pamati nga mangbukbukel mang-shape iti panagdayaw tayo kay ni Apo Dios iti Lord's Day ket dakkel iti imadaywan na na pabasit iti maibagak na napabasit iti panakaawat iti adu nga Kristiyanos tata adu nga simbaan iti maipanggep iti panaggimong iti aldaw iti Apo. So kunadag iti baro nga kapanunutan iti kunada nga for example iti kunada nga New Covenant Theology kunada nga dagiti lintig ni Apo Dios jay 10 commandments ket kunada na abrogate kunada the Sabbath as a whole was a Mosaic institution that has already been abrogated with the coming of the New Covenant. So kunada jay Sabbath, jay law iti Sabbath is a Mosaic institution. Ket kunada naawan kanu di jayen
idi imay ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iti New Testament. So kasto iti ibagbagada nga no anya iti haan nga naiulit nga naibaga ko na ket naikaten. Yeah. So kunada nga adalang kanon iti adalang kanon ti siyam nga commandments nga binding iti daytoy nga panawen tayo. So apay nga nagbalin nga 9 anya ti inikat da. Jay fourth commandment which is the law of Sabbath. So kasya iti kapanunutan da. Ngem anya iti kapanunutan dagiti muna nga Kristiyanos idi kalpas iti Protestant Reformation. Dito'y Second London Baptist Confession, ijay paragraph Article 22, paragraph 7. Kita ibagbaga na kabsat nga jay commandment ni Apo Diyos ket part ijay commandment ni Apo maipanggep iti Sabbath ket part iti moral law. Kita daytoy New Covenant Sabbath ket haan DJ covenant ni Apo Dios nga diay iti inana idi imun una ket nga napukaw no di ket adda uray iti daytoy nga baro nga tulag. Ya. Babaen ijay kunatayo nga Lord's Day. Babaen ijay enti aldaw iti Apo. Ya. Dijay panagseselebrar tayo garud iti gimong iti Domingo ket daytoy jay panagtultuloy tayo nga panag-observe iti Sabbath or inana nga inbilin ni Apo kada tayo as pinaraswana. So anya ti kunana ijay Second London Baptist Confession kunana toy as it is the law of nature that in general a proportion of time by God's appointment be set apart for the worship of God. So by this word, in a positive moral and perpetual commandment, binding all men in all ages, He hath particularly appointed one day in 7 for a Sabbath to be kept holy unto Him, which from the beginning of the world to the resurrection of Christ was the last day of the week. And from the resurrection of Christ was changed into the first day of the week, which is called the Lord's Day, and is to be continued to the end of the world as Christian Sabbath. The observation of the last day of the week being abolished. So, nalawag niyang bagada sa anya, jay bilin ni Apo maipanggep iti inana, ket inted na pay lang di ay, idi pa lang pinarsuana iti sa kalubungan. So haan iso na nga mosaic institution lang. Ya, daytoy ket positive moral and perpetual commandment. Agtultuloy moral ken agtultuloy nga commandment. Ya, uray dagiti New Covenant theologians ket i-acknowledge da nga jay decalogue ket moral law. In exception, inikat da lang jay Sabbath. And awan iti umno nga rason nga i-disqualify da jay Sabbath as a moral law. Indeed, the Sabbath commandment is a part of the moral law. It is a moral law and a perpetual commandment. So, jay dakkel nga proposition ditoy ket jay Mosaic commandment ket abrogated. Yeah. So jay Old Testament practice iti rest jay seventh day based ijay ayan iti creation ni Apo. Ket kunada toy nabaliwanin iti ijay ayan iti umuna nga aldaw iti Domingo or the Lord's Day nga kuna tayo. Based ijay ayan iti fulfillment iti redemption ni Apo Dios. Ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So we call it the Christian Sabbath. The observation of the last day of the week being
abolished. So, anya ti methodology na ditoy. Kudada, the biblical proof of Christian Sabbath is gathered by reckoning with the progress of biblical revelation, not just by a single proof text. So, dahito yung burden nga iti may isa nga Kristiyano who cherishes iti Christian Sabbath ket masapul tayo nga ibaklay in defending dahito nga banag. Gamin adu dayti Christians nga no dayti may isa nga proposition, may isa nga doctrine nga naibkas iti Kristiyano ket iti biruken daket dijay explicit text. Ya, masapul daket uray may isa lang nga text nga inbaga na mismo. Ket han nga kas dayti methodology tayo. Ya, iti panang solidify tayo kadagiti convictions tayo iti doctrines iti Bible. Haan nga hanga diay lang. Adda ti daddu mga adda talaga iti specific nga explicit nga text. Ng baga na mismo word by word. Ngem haan nga amin nga doctrine iti Bible ket kasjay. Ya adda dagiti mga na-imply. And it's very needful garud nga iti panagadal tayo iti doctrine iti Bible ket masapul nga kitain tayo jay progress iti biblical revelation. Jay progress iti biblical revelation. Kanang sawen, dagiti ipakaamo ni Apo Dios sanang inted nga may isa nga kasjay nga kasla may isa nga tinapay nga yung kabel mo jay table nga sibubukil nga kasjay haan. Iti revelation ni Apo ket inted na progressively throughout iti panawin, iti panangi paay na kada tayo iti sasauna. Piece by piece, growing but consistent. Nusuruten tayo diay kita nalawag nga makita tayo dagiti nga banag nga importante may panggep ti pamati tayo. So kitain tayo di creation and the Sabbath. Creation and the Sabbath. Kasi baga tayo iti Sabbath kitaan lang nga Mosaic ordinance. Iti Sabbath ket inted ni Apo, idi pa lang kalkalpas iti panakaparaswa iti amin nga banag. And along iti Sabbath ket adu pay dagiti dadduma nga principles nga inted ni Apo Dios as ordinances based ijay panagparaswana iti amin nga banag. Ket kung kitain tayo dagitoy kabsat gamin hanto yung adalin dito yung theology of rest nga isulang. Gamin adda iti kakaduana. Yeah. So umuna is the principle of authority. Structure of authority or hierarchy in the ordering of human society. God, man, woman, creation. Dito yung banag kabsat ket haan man nga explicitly nga naibagay jay Bible jay Old Testament gapugarud ta narrative can very special jay wagas iti panakai narrate na jay Old Testament scriptures nga makita tayo nga naawatan daytoy dagiti apostles niya po yung Yesu Kristo naawatan da babaen ijay of course jay revelation nga inted niya po tayo nga Yesu Kristo kaniada. So we can makita tayo dito garud di New Testament, for example, di 1 Corinthians chapter 11 verse 8 to 10 and 2 Timothy chapter 2 verse 11 and 13. And it is also implied kadagiti dadduma pay nga concerns. For example, dagiti analogy iti church and family ken dagiti dadduma pay. So dito nga banag ket dito nga structure ket principle nga insaad ni Apo Dios. Yeah. Dito ket moral ken dito ket agtultuloy. Yeah. And many of New Covenant theologians accept this as a truth. Of course, adala ta dagiti mga haan. Yeah. And hanlang DJ kabsat but the principle of community. The family as the smallest unit of that community.
need for and ability to build communities inherent to man as relational. So makita tayo nga haan nga kuna ni Apo Dios saan nga na siya at nga iti tao kit agbiag ngagmaymaysa. So inikan ni Apo Dios isuna iti partner and data iti basic nga pa nakabuo iti community. It is relational. In Genesis chapter 2 verse 18 extends to all human relations. So in the New Testament iti mai-highlight of course ket jay church as a community formed by the new creation. So data iti mai-highlight iti New Testament. Ngem nagapuan na data. Yeah, again based kadagi analogies ni Apostle Paul ket it is ijay ayan iti principle of community nga inlatag ni Apo Dios ijay old creation. Yeah. Dagito kabsat ket makita tayo before the fall. Yeah. So nga ijay redemption ni Apo Dios seeks to bring back ijay original nga design ni Apo Dios. Ijay creation but of course maybe much better kanya po tayo ng Yeso Kristo gamin awanin iti possibility iti deception. May katalo kabsat is the principle of work. The principle of work is given by God after the creation, before the fall. Ditakit inted ni Apo Dios. Man is given a mandate to cultivate God's creation and is endowed with capabilities for carrying it out. Genesis 2:15. Man to work the garden. So inaramid niya Apo jay garden, ijay East Eden. Iting kabil na ijay man and woman to dress, to take good care, to cultivate. Ijay garden nga diyay nga inted ni Apo Dios kanyada and even to care kadag ijay animals. So the mandate of work is given kabsat after the creation. Dito nga principle kabsat kita agtultuloy mo ilang. Yeah. Ura iti panagsirek iti basol dito nga lubong. Kitahan nga napukaw dayta. We can see that in the New Testament many times, but in 2 Thessalonians 3:10 kuna ni Apostle Paul, if any man is unwilling to work, let him not eat. So nadagsen di ay kabsat niya ang panang ibaga ni Apostle Paul kadagiti Christians nga kunada asidigen ti ay ni Kristo and iti dagiti Kristiyano ket dapat handa nga agtrabaho for the thought nga may focus da jay panunot da ken jay energy da ti panag-prepare da iti ay niya puti nga Yeso Kristo. And that is unacceptable kabsat. Gamin na iti amin nga trabaho nga nasyaat ket parte iti panagsagana tayo. Iti iyaay niya po tayo nga Yeso Kristo. So number 4, the last of this is the principle of rest. The principle of Sabbath. Man's week is comprised of 6 days of work and 1 day of rest. Dati pattern ni Apo Dios. Genesis 2 gana jay chapter 2 verse 2 and 3. And in New Testament in jay Mark chapter 2 verse 27, the Sabbath affirmed as God's institution for man. So dito ipay lang kita pa lang nga text yung Mark chapter 2 verse 27 kita na datat na reproven jay claim iti new covenant that whatever is not repeated is abrogated. Yeah, because in the New Testament ket iti doctrine iti rest ket na-discuss dayta in several places. Han nga agpaiso nga jay Sabbath or the doctrine of rest is not discussed in the New Testament. That is utter han nga naisaganaan nga statement. Yeah.
because the day Sabbath ket na pagtutungtungan dayta even kadagiti Pauline epistles ken dagiti mga epistles. So anya ti punto ditoy, the Sabbath is an institution fundamental to human life and society. Uray tatta. For example, di agriculture pay lang. Kita tatta adalin dan ipay-pioneer iti Japan. Iti may isang klase iti agriculture that does not alter iti natural flow, iti creation. Kaya nga jay agriculture flows with the natural flow of nature. Kaya nga adalin ng agriculture. And one important part of that is rest. Panaginana, jay daga. So, dahil part iti biyag tayo nga tattao, no jay daga, ginana. How much more na tayo nga tattao ni Apo Diyos. Na tayo nga humans who are the crowning glory of God's creation. So dahil kita part iti panagparasuan ni Apo Diyos kada tayo, apay nga moral gamin, di relasyon na iti panang i-observe tayo ken ni Apo Diyos, ket may pakita tayo jay panagtalek tayo ken ni Apo. So dahil tayo umuna, the creation and the Sabbath. And then, may kadwa ket jay 10 Commandments ken jay Sabbath. The Decalogue and the Sabbath. So, the 10 Commandments being grounded in God's character is the principal summary of God's moral requirements. What it regards as good will always be good. What it regards as evil will always be evil. So, ano yung issue dito'y? Did Christ abolish the 10 Commandments and thus the Sabbath principle? Kunada jay New Covenanters, kunada nga jay fourth commandment iti na-abolish, so adalang ti 10 Commandments nga nabati. Nasukatan, ijay kunada nga law of liberty, law of Christ. So dagiti nga terminologies, kahit mabasa tayo jay New Testament. Jay text tayo jay Galatians, makita tayo jay liberty. Jay Romans, jay law of Christ, the law of liberty. But that is daytakit kurang nga panag-adal, panangkita ijay ayan iti ibagbaga iti especially Apostle Paul nga law of Christ. Hana nga inabolish ni Kristo jay rest. No diket ijay Hebrews kuna ni Apo isunak iditan yang achieve iti mas pudno nga rest. Nga inabolish niya puti nga Yesu Kristo jay inana kundi isunak iti nakabirukan tayo iti pudno nga inana. So anya iti response tayo ditoy? The core promise of the New Testament is the writing of God's law in the hearts of His people. Jeremiah 31:31, the New Covenant. Ibaga ni Apo dito is, I will write my laws in their hearts. So, Deuteronomy chapter 9 verse 10 and chapter 10 verse 1 to 4. Anya ti lintig nga insurat ni Apo, the Old Testament. Jay na mismo ng surat. Jay 10 Commandments lang. The Levitical kita insulat dagi Levites lagi jay. Ngayon jay talaga nga fingerprints ni Apo jay 10 Commandments. So awan ti nadto mga ibagbaga ni jay Jeremiah nuhan nga jay 10 Commandments, the moral laws. Kita kunana ijay New Covenant isurat ko dagi jay commandments ko. Ijay puso, hanin nga ijay bato. No diket ijay puso dagiti covenant people. So, makita tayo dito yung nga ginasukatan kit haan nga jay law, haan nga jay commandments. Dinasukatan kit jay writing material. Jay puso. So, mismo ti inkari ni Apo nga pangisuratan na kadagiti lintig nga. So, jay point dito kit jay
the moral laws ni Apo, the Decalogue, ket haan nga nabaliwan, kundi nagtalinaed na napatibker pay kanya po ting Yesu Kristo na fulfill dagitoy. Ket tagtalinaed da nga binding kadagiti anak ni Apo Dios para ijay panagbiag da nga napasanto. So iti gapugaron iti dayta ket mabalin tayo met nga question na ran dagiti New Covenanters. Apay nga jay 9 ket haan nga na-abrogate, apay nga jay 4 ket na-abrogate. Yeah. So di ay ti banag nga dapat pag panunutan da nga nalaing. So jay hermeneutics iti New Covenanters nga kunada whatever not repeated is abrogated is problematic in the New Testament witness about the law. So nagado jay text dita kabsat anya ngem ora jay Matthew chapter 22 verse 36 ingana jay 38. Isa pa lang iti kitain tayo tatangag sapa. Kung mabasahin yung kabsat anya ngem iti dayta nga text damdamagin dagiti Pharisees, dagiti religious leaders iti Israel. Nya puto nga Yesu Kristo, kunada what is the greatest of the commandments. So naibagak sa kadal kayo idi. No nya jay pinaka-point da ditoy gamin dagiti Pharisees agpili dati favorite da nga law nga isu ti pagfokusan dati amin nga energy da while rejecting the rest. Ya usarin da ajay favorite data isu ti pang justify da ijay godliness nga narabaw, superficial, hypocritical. Ya iso nga didinamag din po ito ng Yesu Kristo no anya ti best of the commandments. Iti sungbat niya po ito ng Yesu Kristo ket a summary of the 10 commandments. The first is love God and love your neighbor. So awan ti binawas na ijay kabsat. In summarize na lang iti duwa. Ngem jay nga duwa nga di ay ket content na latta kabsat jay buo nga 10 commandments. Opo. So ijay ano pa lagi do mga text dita. So jay kunada nga han nga ni-repeat kita han nga in-extract nga po yung Yesu Kristo jay 4th commandment. Ijay 10 commandments. Kadagiti defenses na nga dagitoy. Yeah, the 10 commandments is given as a whole. Yeah, and they are all of them amin dagitoy ket nayon nga dinependaran niya po yung Yesu Kristo. Nga binding iti biag dagiti namati. Okay, so the New Testament explicit reiteration of the 4th commandments. Ket of course adu ijay New Testament. For example, Hebrews chapter 4 verse 9. Kuna ni Apostle Paul, there remains a rest for the people of God. Nagmet jay comment ni John Owen ditoy. Kung kinopyan ngem daytoy jay laon na kabsat jay kunatayo nga theology of rest. Daytoy jay inanatayo ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo which is celebrated iti seremonya iti panaguurnong dagiti Kristiyanos dagiti anak ni Apo. So mela jay magbagana jay writer ti Hebrews nga do not forsake the assembling of ourselves together. So dayta nga assembling is not new. It is new in a sense nga haanen nga kasla ijay dati. Ngem dayta nga assembling ket dati nga inbilin ni Apo Dios kadagiti covenant people na ijay Old Testament. So an nga napukaw di ay. Ket haan nga napukaw iti Sabbath ni Apo. And then 1 Timothy chapter 1 verse 8. Paul enumerated labels of 10 commandments. 10 commandment violations.
Daytoy, the 1 Timothy chapter 1 to 8. We stand that the sin of profane to make unholy holy things ket kasama ijay Sabbath of the Lord. Yeah, the ibagbaga ni Apostle Paul nga basol dagiti at tao nga dayjay kabsat ket nakamirror ijay 10 commandments. So jay panang regard as unholy jay holy ken ni Apo ket dayjay ket profane. Ya kuna ni Apo Dios ijay Genesis, it is holy unto the Lord. So han nga napukaw di jay kamset. So anya ti point tayo ditoy, the Sabbath as the fourth commandment is part of the unchanging moral standard of God for human life. Ya dito ket kadua iti panangibiyag tayo iti nadyosan na nasantuan nga panagbiag. So, dito yung last part, the New Testament and the Sabbath. Before we go there, baka datiket yung damagin, kabsat. Concerning dito yung unang na-discuss tayo. Mr. Dan. Pastor, nagawa na dito yung new covenant theology. Iti-nated agad siguro around college, mga 2004, 5 na siya. Mga dito yun na kasla na naawalin nila ng law regarding Sabbath, we don't have to keep them. So, itikot na ko dito yun. Kasla isang ultima for perfect way. Pagtayo ulit nga may ikanti way, iti ay observe iti holiness iti Right. So, ito yung new covenant theology. So, dito nga New Covenant Theology is a theology that is shared by different groups of denominations. Dito nga theology, nga nagapu kada tayo lang evangelicals, kahit nakafocus ijay ayan iti New Testament. Ijay ayan iti gospel niya po tayo ng Yeso Cristo. Nga iti mainly iti ibagbagada, ket jay law, the Old Testament moral laws, ket haanin nga diay iti basis tayo. Gamin na fulfill amin dagito yan ken ni Kristo. So agbiag tayo lang ken ni Kristo, surutin tayo lang ken ni Kristo. Ket urayhan tayo nga kitayen dagijayen, ket may biyag tayo. Naturally, gapo kanya po tayo ng Yeso Kristo. Kasi jay kumbaga conclusion iti propositions da. Ngem iti kasjay nga kapanunutan ket carelessly dimanon da iti kasjay unay nga panang ibaba iti Old Testament scriptures. And dagitoy importante nga commands ni Apo Dios. Handa nga na-notice, handa nga careful nga nang-observe ijay ayan iti progressiveness iti revelation ni Apo Dios. Ijay fulfillment, hana kayat nga sawen nga iti conclusion na ijay other hand ket abrogation. Yeah. Ijay fulfillment ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket jay jay panakai parang ni Apo iti gloriousness iti panakaitungpal dagiti pagayatan na ito'y lubong. Hana nga inabrogate dagijay no diket it remains nga proof niya ijay baligi ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Hanto nga ma-define jay ken ma-appreciate jay gloriousness iti panangibiyag ni Kristo iti will iti Dios Ama no hanto yung amo di Old Testament. And it follows nga dagijay biyag dagijay anak ni Apo dagiti sumursurot kani Apo ti Yeso Kristo still is guided kadagitoy nga sasao ni Apo dagiti commandments ni Apo nga inted na ijay Old Testament. Adala iti
kaipapanan na. Ya, dagijay lang ceremonials nga shadow picture, dagijay lang iti na abrogate upon fulfillment gaputa dagijay ket signs. Ya. Ngem dagijay moral commandments ket haan nga na-abrogate dagijay. Ya. So kasi iti itsura na jay new covenant. Haan nga may isang camp dito iti theologians, but it is a theology that is shared by many evangelical camps nga iti focus dakit Christ, parang Christ alone, parang interpretation ng Christ alone, pero extreme na ang direction. Abolish. Abolish. Remove. Ten Commandments. The Deca, 10 log, arguments or statutes, commandments. Decalogue. 10 Commandments. So nga 10 Commandments yung bagak na tayo, Decalogue kuna na. So nga. So dumang yung Decalogue website. Kita 10 Commandments. Jadi 10 Commandments. Okay, so awalin questions. Adapay siguro ray malpas tayo siguro 10:15. 10:20. New Testament and the Sabbath. So, dati yan, kapsat. The anti-issue. When should we observe the Sabbath under the New Covenant? So, saan natin i-observe ang Sabbath sa New Covenant? Tatta. After ni Kristo. The church niya po tayo sa Kristo tatta. Kano tayo i-observe the Sabbath? So, the day given under the Old Testament was seventh day, with a set of ritual ceremonies for its celebration. So, dahil the basis na absat ni bakit ay creation, dahil iti pinaka-basic nga basis na. Nga medyan iti Exodus, kita jay panagruwarda, jay Egypt. The principle in the fourth command does not state a particular day and set of activities. So, adati basis na ijay or adati day nga na-appoint ijay giving iti rest based on the creation. Ngem jay pinaka-principle iti command kethan nga day iti focus na no diket jay rest. We have to be careful about this. Kasi adada ti mga ibagbaga nga jay Sabbath ti kaya nga sawen ket 7. Haan kabsat. Han nga 7 jay Sabbath. Jay kaya na sawen ti Sabbath detaket Hebrew mati kaya na sawen ket rest. Nga inana. No po. So anya ti prinsipyo ditoy. Not sequence from the first day to the 6th day, the 7th day, but proportion. 6 days you shall labor, but on the 7th day you shall rest. Okay, so han nga sequence nga 1, 2, 3, 4, 5, 6 and then the 7th. The proportion gito na ni Apo. Agtrabaho kayo ti innem nga aldaw. Jay may isang aldaw, the 7th day, ket inana kayo. So, anya ti point tayo ditoy. The Sabbath principle is the proportion of a day of rest with 6 days of labor. The specific day is dictated by covenantal context. So, depende, ijay tulag. Nga dahito iket na ited iti tattao ni Apo Diyos. So, ijay creation, amin nga tattao, ijay 7th day, rest. Ijay redeemed people of God from Egypt, nagijay free na from bondage. Kita, kuna na ijay Exodus nga in remembrance, ijay ayan iti
Passover. Ijay enti panang free ni Apo Diyos kadakwada. And of course, kada tayo data, ket jay new creation, kanya puting Yeso Kristo, kita intend to kabsat no madamdama. Proposition. The appointed day in the New Testament for Sabbath is the first day. The activities are only those which are prescribed in the New Testament. So we have that last nga lecture tayo the last Sunday. So biblical theological defense. Dahil bakit barbaro lang di New Testament? Of course, saan? Makita tayo dito ijay progression, iti revelation. The Old Testament, ada iti anticipation. Ada iti anticipation. Nga makikita tayo. Ijay commandment ni Apo may panggap iti sacrifice. For example, number 1 is the acceptance of sacrifice. Ijay Leviticus 22 verse 28. Ijay 8th day. And jay consecration iti high priest. Ijay 8th day. And jay cleansing. Ijay 8th day. And jay feast of the tabernacles. Ijay 8th day. Jay offering. Ijay 8th day. And jay year of jubilee. Celebrated in the 8th day. So, anya da ito ikabsat. It is an anticipation of the reply. Kumbaga kung ano yung ti reply ni Apo Diyos, ijay may isang tulag na inted dakin ni Apo. No, ag-sacrifice dakin ni Apo, for example, no, adati agsakit, keta nagdaton isuna iti offering nakin ni Apo, gamin ti rikna nakit imimbag, adda iti proseso na diay nga aramidan jay priest. Ngem hampay lang iso na nga may declare nga clean. Ya, ingana ijay 8th day. Ket i-declare jay priest iso na nga clean. Gamin no unclean pa lang iso na, hampay iso na nga accepted ijay congregation. Masapol nga jay priest timang declare nga okay. Dito nga tao nga dati nga unclean now is clean. So mabayin nga may restore iso na. And then kasi lang jay high priest nga serve jay kini Apo. Jay cleansing part jay anticipation na mention ko that tay. So dagitoy jay low jay Old Testament may panggip jay 8th day. Yeah. And dagitoy amin ket picture jay redemption ni Kristo. Ya jay panakaideklara iti panakaagas tayo, panakapakawan tayo, baligi tayo, amin dagitoy ket kaniya po tayo nga Heso Kristo. And then the resurrection of Christ happened on the first day. Makita niyo progression na kabsatan niya. The day of anticipation. The resurrection niya po ting Heso Kristo. Where adadagi jay talo nga ladies nga napan bisitain jay tomb and nakita da niya po ting Heso Kristo resurrected from the dead. The culminating event of the Old Testament was God's rest after the old creation. The resurrection inaugurated the new creation. Jay panaparswa niya po ting Heso Kristo, the first fruit from the dead, iso ti inauguration iti new creation. Baro nga parswa. Kita tayo kabsat nga jay redemption ni Apo. Kita nagrugi niya. Jay panagungar niya po ting Heso Kristo. So, in 2 Corinthians 5:15 to 17, if any man be in Christ is a new creation. Revelation 1:10, behold, I'm making all things new. So, dagitoy kabsat kita madama nga mapaspasamak, inaugurated. Labayan ni kanya puting Heso Kristo. Of course, we await for its consummation that everything will be created new. The redemption of all creation. Ngem, awaman pa di consummation na madama tatan. It's ongoing. Kaya sabi niya, if any man be in Christ, he's a new creation. So, gaputa, adda daytan, madama, adda iti inanagarod.
kanya po tayo nga Heso Kristo. Significant events in the early church happened on the first day. Christ's post-resurrection appearance, and then Spirit's outpouring on Pentecost, Acts chapter 2, all in the first day. And then the examples and directives of the apostles in Acts chapter 20, verse 6 and 7, church gathering and breaking of bread on the first day of the week. And then gathering of church funds in 1 Corinthians 16:1 and 2 on the first day of the week. So we assume that it all happens kabsat ijay ayan iti first day of the week where the people of God gathers for worship and breaking of bread. Kaya di pa nagurunong da kadag ijay funds that they are going to use for the ministry. Kaya mapasamak amin dati as part iti worship da ken ni Apo on the first day of the week. So dati Lord's Day or the resurrection day of our Lord Jesus Christ, iso iti Christian Sabbath. Iso ti aldaw iti panaginana tayo, nga laon na dijay panagdayaw tayo kini Apo Diyos. So, observing the Christian Sabbath, jay London Confession 22:8, the Sabbath is kept holy to the Lord when people have first prepared their hearts appropriately and arranged their everyday affairs in advance. Then they observe a holy rest all day from their own works, words, and thoughts about their secular employment and recreation. Not only that, but they also fill the whole time with public and private acts of worship and the duties of necessity and mercy. Yeah, so kasta iti panag-observe tayo iti rest. A holy rest from our own works, words, and thoughts about our secular employments and recreation. Panunot, halanggay mga jay trabaho, hindi kit oray panunot. Ken iti panagsarita. Jay words tayo nga may engage para kadag iti secular engagements tayo. Ket no Lord's Day, dapat mapunuan iti conversations, iti may panggap iti panagdayaw kay ni Apo Diyos. Let's panunutin tayo kabsat, jay ko jay mana, jay wilderness, jay wonders ni Apo, jay worship dagiti tao di Old Testament, and much more iti daytoy nga panawin tayo kanya po tayo nga Heso Kristo. So Isaiah 58:13-14 kunana, if you turn back your foot from the Sabbath, from doing your pleasure on my holy day, and call the Sabbath a delight and the holy day of the Lord honorable, if you honor it, not going your own ways, or seeking your own pleasure, or taking idly, then you shall take delight in the Lord. And I will make you ride on the heights of the earth. I will feed you with the heritage of Jacob your father, for the mouth of the Lord has spoken. So, ang baga ni Apo daytoy, ijay covenant people Israel. Acceptable works on the Lord's Day. Anya ngay garud ti acceptable nga work nga rami din tayo iti Lord's Day. Works of piety, mercy, and necessity. So dati question kasano ngay pastor no dati ti trabaho ket nurse, works of mercy and necessity. Kasano ngay no dati nakita nga natnag nga kalding ti karubak ijay abut, ijay pit ket Lord's Day. So mercy. Ano po ito yung Yeso Kristo. So but the central of this ket works of piety. Jay
duties tayo nga may papan amin dagito ikit may papan ijay enti panangidayaw tayo kanya po Diyos. So, anya ti conclusion tayo nitoy? A firm articulation and defense of the Christian Sabbath ought to be accompanied by a delightful observance of it. Let us make the most of our 52 holidays in a year. And so, yung mga ibang mga kapatiran natin mga churches, talagang binibilang nila yon from 1 to the 52nd Lord's Day. Tayo ang counting natin monthly. But knowing that we only have 52 rests in a year, kita usa rin tayo the best na ito'y nga idayaw ni Apo Diyos, itanok ni Apo, iti panagbiag tayo. Okay, so that ends our lecture. Baka dati follow-up questions pa. Dapat iti questions of that, Sister Dan. Pastor Nukwan, the recreation. Recreation. Should be refrain ng pagkalaman ng engage in the Australian sports, on the Lord's Day. Okay, so Isaiah 58 kanana, from doing your pleasure on my holy day. So anya dagiti pleasures that is acceptable. Dagi sports talaga nga plain pleasure na gijay. Ngem fellowship in, for example, dining together, it acceptable dijay. Dijay Old Testament dati kasjay mo lang. And that meals as part ijay anti fellowship. But the sentro na lata ket ijay panunod tayo nga nakatuon kaniya Apo Dios. So agrefrain tayo pa lang kanang ijay may use the term secular nga pleasures, sports, and again the mga activities during the Lord's Day. As part iti panang consecrate tayo iti Sabbath. Makikita nga kinanayon jay ko yung word nga family day. Jay Lord's Day ket arami din nga family day. Siguro jay terminology ngem no man jay Sabbath tayo ket family day tayo mo lang. Mayat nga family day tayo no dati extra kasi for example da tayo ket basit pala ti schedules tayo ti Sunday. Lagi dadto mga more capable nga churches, they have schedules ingana talaga 5 p.m. Say 6 pa. Hindi tayo morning lang. So that is spare nga time tayo. We can use that still to observe the Lord's Sabbath in our family. We gather with our kids, sing, and reflect upon the Word of God and concerning our faith. Kasali ba di seeking your own pleasures with social media? Kunyari Sunday afternoon, since you are commanded to rest, naman po okay lang mga engage with social media na. Siguro awon pa di ay hanti pa include hanti yung include di ay diyan practice tayo ti Sabbath. But we can use the internet, mabalin source out the sermons as jay. Ngem dagi jay chats ken news feeds. Agrefrain tayo pa lang kadagi jay. Ano ma-observe tayo jay, ma-consecrate tayo jay Lord's Day. So masapol garud nga i-arrange tayo jay activities tayo jay 7 days. 7 days with no excuses. Nyaman nga trabaho ti ayan tayo. Ni Manong Carlos, farmerak, excuse ak dita. Han. Or sak, maestro ak.
Siya kastoy trabaho. So, excuse dita. So, i-arrange tayo. Ngem, of course, included garod, iti works of mercy and necessity para lata kada tayo amin. Ni Apo Diyos iti mangidalan kada tayo ti kakasay nga panawin. Daman iti pulis ditoy or wala pa tayong pulis nurses so that yaking trabaho di kakasta kita mabalin no talagang mercy and necessity. Correct. Ay, the Bible isapat karong Krisya. Yung pananalat ti Bible nariyay ko diyo han nga nakastrap iti panaginan na. At uno ijay wala ti Biblia nagihan mga kaway iti sabat sakto ti dusana. Yung patehan na nakastrap dati sa magsud ko ti panunod ko. Jay Hebrews day ang tatanga sa Hebrews. Ani Hesus Kristo iso pati pangpatayan na hindi ang trabaho iti sabat. Pananganda iti ko trigo ko kabasol na. So nga ba panunod ang sarap pa dita ko ante mo sa Batista ante mo sa rutin de sabat na sabat tayo Hesus Kristo kaya po tayo muna nga daw tilawat nagyan kong gusto ko. Owen, pudno di ay. Gan panaginana tayo lumandog tayo. Pudno di ay Diyos tayo. Sudah po tayo sinusubok tayo. Owen, so kasi iti pagbagay niya Apostle Paul di upset. Ay uncle, tatang. Jay handa nga na sirrek nga ina nakit jay pudno nga ina na. Naited kanyada jay commandment, di Mosaic commandment iti rest nga dinispice da ti adu nga wagas ket handa pay nga nakasrek ijay pudno nga inanaken ni Kristo. Parang order ko siya. Kristo nga. Na kayo mamarek ligatan, umay kayo kanya. Kayo nga nabannog, umay kayo kanya. Kapagilan na yung kayo. Anyati kahit ng saon guys, iti New Testament. Pamit di ay doctrine of salvation. So nga hang work iti kaisalakanan. Work ni Kristo. So nga dayjay nakabirok iti nakapalintag ken ni Kristo ket nakabirok ti inana ken ni Kristo. Tumulay na nalipurang nila po na siya, ako, isabat. Ang alaw mo, timbag ka na. Siya. Ni Kristo. So di ay uncle. Correct di ay. Okay, so adabay. So no awan kita kararag tayo garon. Thank you Lord for our study today. Kita iti inanami ket di na nati kararwami ket nabirukan mi Apo kada kayo. Kita may paranggarod Apo iti panagtaray iti panakitongpal iti panagsubutyo ura iti daytoy nga agdama nga panawen iti daytoy nga pinaraswayo Apo nga nadadayal iti basol nga maiparang iti inanayo Apo Dios. So tulungan da kami Apo nga anak mo nga maimatangan mi daytoy mag-grasp mi Apo Dios iti panunod ken puso mi iti adda nga parte iti panang isuro mi iti daytoy nga bagi mi Apo iti panagdayaw ken ka laon na Apo iti aldaw iti inanaken ni Apo Jesucristo. Kita kapay kumata babayin kada iti nga aldaw nga impay mo kada kami ket iti pamati mi kada kayo kita agbilog ken iti biag mi ket may baliw agturong iti panakailangami ken ni Kristo tano dagiti aldaw iti biag mi ket maiparang iti baro nga paraswa inaramid mo Apo kada kami babayin kanya po mi Jesucristo. Giyaman kami ama dati dawat yung kararag mi tinagan niya po ni Yesu Kristo. Amen.